Oi, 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 welcome to Sofialu. Hai guys, jadi di video kali ini itu aku mau bikin paper squishy collection. So gimana videonya? Without further ado, just let's get started. Oh ya guys, by the way sebelum mulai itu aku ada haulnya itu aku cuma beli 2 squishy, 3 sebenarnya, cuma satunya nggak tahu di mana. Jadi ini pasti kalian kira aku udah beli yang ini kan, tapi sebenarnya itu aku jual guys, yang beli terus aku beli lagi yang baru. Ini lumayan soft guys, lumayan udah soft tuh. Ya aku mau hapus pakin. Tadang, jadi cantik banget. Aku jadi suka deh. So ini ada paper squishy aku. Jadi langsung aja kita mulai. Yang pertama itu aku ada punya strawberry. Ini strawberry-nya enak banget buat kita squish. Next aku ada avocado. Ini alpukat gitu. Terus aku ada cloud. Next aku ada orange cake gitu. Next aku ada bread. Ini keras. Next aku punya melon pan. Ini lucu banget. Ada semangka. Ini juga soft banget. Suka banget sama yang semangka ini. Aku ada ini rainbow toast. Ini di belakangnya. Poli, ini yang paling enak dari semua paper squishy aku. Ini enak banget. Ada onigiri, ini juga lumayan enak buat di squish. Ada ini tuh apa sih namanya? Penguin. Dan ini yang cowok.